354. 319. 224. Vor a tso. Jisu Khrista, u pete kelakelieu za nu, siro kenei teicie kesa za nu, kenei se di tsiedo puo rüsuokeba pete kelushüyawe. Therie nu ketho die puo phrülie di uko sede chülienyü. Tshiliko khu 100. Kijü pete nie kenei pfhe chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Kelie di puo mhodzü nu vorlie. Nieko Jihova Kepenuopfü ücü siliecie. U chükeshüu sü puo zo, mu we puo vie. We puo themia, mu puo rheituo nu kuoko zo. Kethezie khakeshü se di puo tsareko nu lelie. Tsiu ketshe se di puo kiluo nu puo thezieliecie. Puo thezielie mu puo za tshelie. Jihovae vi cü la, puo kekhrie kechachie baya, mu puo kedietho thephu pete gei zotuo. Kepenuopfü japie u pete tsü di, kevi keshürho pie uko tsü, uko bu teicie 2025 uko mhatho mhachü chü, Kepenuopfü zapu chü vor di, tsiedo kevi keshürho pie uko tsü, teiso kesa puo pie uko tsü di, uko bu vi mu shürho di, kenei teicie kesa hau rei ngulie di la ler keze puo rüsuokezhü hanu, Kepenuopfü thezie, thetshe therhu pete pie Kepenuopfü tsüshüyawe mu Kepenuopfü bu japie u pete tsü di, teicie hau bu u pete la theja teicie chü, Kepenuopfü zapu chükelie teicie chü phre hu thienyü kecü u kecha mu u kemengu we. Tsiedo uko kehou tei hanu, Niepuu die se di zapu chüshüketuo kepethapfü Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Baza seshükebapfü Livilahunuo Mechio, tsali krüta, eno Petsüsetuo Liezietsu, therie nu keze di tsali khu 119, chüpie Niepuu tselienyü, sie puotei pie tsali krüta nie tsüshüya. Tsie zapu die bu kesieso di zapu tei se lalietuo. Ketho die kephrü Novivor Mechio, deacon, Ketholeshü Keweu, Noli Thenukhrie Kesiezie, deacon, Ketholeshü Kesau, kechakechü Nokriye Pienyü, deacon, siro Milipfhe Likenei Sachü, tsie puotei pie uko tsüshüya. Ketholeshü Keweu nunu phrüshüketuo, Tsaliko khu 51. Tsaliko khu 51, kejo vashünu kecha. Hei Kepenuopfü, n ketsi kevi ki ze a ngumezhie shücie, n kekhrie nu zhie kezha ki ze a kemuko vashücie. A kejo kemuko khrü kemesa n puwacie, mu a kephouma nunu a chü kemesashücie. A rei a kemuko sita zo tsü la, tsiu a kephoumako a mhodzü ki ba site. N petsu di n rübei gei a phoumawate, mu n mhodzü ki suo tsüu sü chüwate. Süla no we diepu shierei mezhü zo, tsiu tsapi chü kesie ki mesa zo. Hare, a we kephouma nunu a penuolie, mu kephouma nunu a zuoe a lhoupfülie. Noe thenu tsatie kethou menguya, süla kepekhrie thenu mhasiu a tsücie. Hisop pie a chü kemesashücie, sitse a mesalietuo. A khrüwacie, siro a pekrie ki krakuotatuo. A chüpie a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie. Noe bietsekewa ruko bu u neiliecie. A kephoumako nunu n zie kevielie, mu a kemuko pete va phrewacie. Thenu kemesa puo chüpie a nou süshücie, hare a Kepenuopfü, tsiu thenu kemezhü mu puotoukecü ruopfü kesa puo a tsücie. N mhi ngu ki nu a kelhouwa hiecie, mu a kinu n kemesa ruopfüu seta hiecie. N kelakelie keneiu pie a tsü lashücie, mu chü zenyükecü ruopfüu pie a pie sieshücie. Sitse a n chako pie kejo kechüko pethashütuo, mu kephoumako thenu kedi n kitsa vorlietuo. Thezie kepekru nunu a kelaliecie, hei Kepenuopfü, a kelakelie Kepenuopfü, tsiu a me n kemiatho pu keli petoshütuo. Hei Jihova, a tie khrüshücie, sitse a tie n ketshe pesishütuo we. Noe rüsuo n neiya mo, kemo we a sü khashü tiecie. No kethe rüsuo n neiya mo, Ukepenuopfü bu lieliekeshü rüsuo sü thenu tse tsakecü, tse tsa mu thenu suokelie, Kepenuopfü no sü meliewalie lho. N kenei nunu mha kevi chüpie Zion gei shücie. Jerusalem dahuko chüpie sieshücie, siro noe puotou tsikecü rüsuo, thepie rüsuokecü n nu va pemvülietuo. Sitse ukoe thudoko pie n rüsuo ba geinu rüsuo chüshütuo. A tsiedo phrüpie uko kezashüketuo, Luk leshü nu thuthe 3, khuso 1 nunu 20 ketso phrüshütuo. Puotsü gei, Johan mia dzülukepfüu kepetha. Siro kediu Tiberius Kaisar dikelie cie 15 cie Pontia Pilat bu Judia kijü ang chü, mu Herod bu Galil kijü mho di, tsiu puo siezeu Filip bu Ituria mu Trakonita mho di, siro Lisania bu Abilen kijü mho di, siro Ana mu Kaifa unie bu zievo kezhathou chü ba. Süki Ukepenuopfü dieu rühia nu tuoyakezha Zakaria nuou Johan ki vor, siro puo tuo Jordan rükhie merhie thechü pete nu vo di kephouma valieketuo la thenu kedikecü dzülu kepfü se mia petha tuota. Siro hau dze siedzekesiu Isaia leshüu nu rei thupie kezhü hamhie. Mia puo rühia nu siekhui di, Nieko Niepuu cha keseliecie, puo chatseko chü kemezhüliecie. Kijü kerünuo khe luowatuo, mu kijü thu tsiu kijü khru pete pie kerünuowatuo, tsiu kerüwiko chü kemezhüwatuo, mu cha kesuoko chü peviwatuo, mu themia pete Ukepenuopfü kelakelieu ngu phretuo, si. Siro Johan-e puo bu dzülu khashü u tsünu di kevo themia krou se, Nieko Prielepfü nuonuoko, supuonie nieko bu vorkezhü nupfüu nunu talie nu shü ga? Nieko nu kediliekeshü siu vüliecie. Siro nie thuo nie se, Abraham sü hie puotsau zo ikecü pu hie. Kekreilamonyü a nieko ki pushütuo, Ukepenuopfü ketsie hako geinu zorei Abraham yiemia pelhoushülie vi. Tsie zorei sidurü siboko phi nu zhü zo. Süla si kehoupuorei puo si kevi vüshüyakemoko wiwatuo, sidi kelhoupie mi nu shüwatuo. Sitse themia krou sie puo ki, Siro hieko bu kedipuo chülie morosuo ga idi ketsota. Sitse puo sie uko ki, Kehoupuorei bulie kenie kenyimia bu bakemomia ze kezaliecie, mu kehoupuorei kecütsa kebamia bu rei sükemhie chülie. Siro khezanuo khroyakezhako rei dzülu pfütuo puo ki vor, mu uko puo ki, Kepethau, hieko bu kedipuo chülie morosuo ga? Sitse puo uko ki, Nieko bu khro nu keshü kezie cha hie. Chüpahiko rei sie puo ki, Hieko bu kedipuo chülie morosuo ga? Sitse puo sie uko ki, Mia kechükede, morei ketidzü nu mia petso di mia ki mhacha hie, siro nie kaza rei vi zokecü lelie, sita. Süki themiako u kemerükho seta, mu Johan-e se vor tuoketuo Khristau ta zo mo ki sie le phreta. Süla Johan sie uko ki, A zowe dzü nunu nieko dzülu khashükezha zo, derei a ki zha kuokecümia puo a sietsa vorzhie, a zowe puo phiku pha rei phrilie shü mo. Puo zowe Kemesa Ruopfü mu mi nunu nieko dzülu khashütuo. Puo zowe siu he kemesa puwaketuo la lieherü puo dzie nu ba zo. Sidi puo lhako chü kemesa pie telhaki nu shülietuo, derei sübeko we pie mhetaliekelho mi nu thewatuo. Sidi puoe tarhokeshü die kekra nunu dieliekeviu pupie themiako kieshü. Mu puoe Herod kediu, puo thuo puo siezeu kimiapfü Herodia ze kereiketa la mu kerüzhü mhatho kekrei pete la rei puo pejo di kerhieshü. Derei mhatho kesuo hako chükewa mhonu Johan tepie kediki nu shüwa. Ketso. Kecha nu leketa mhodzü Jisu Khrista za nu kenei teicie kesa die se kepelemiako pete kelushü perie we. Uko kenourheiwa di a bu Niepuu ki dieca puo kenie a mezhie meloshütuo mo. Haleluya. Kekhrie n chükepfü Kepenuopfü, tei mu kijü chükeshüu, tsiu sünu ketuo pete pethe pelhoukeshü hieko Niepuu. N kekhruo ngukemezhie theja ngulie di, hieko kehoupuo shierei tsiedo ler n phi nu, no teicie kesa puo pie hieko tsükeshü la, hieko nei hieko nou mo di Niepuu hieko kere n rüsuo rüsuo thawe. Kerei Niepuu, no Jisu Khrista geinu ngukemezhie theja pie hieko tsü di, hieko bu teicie puo pevolie di, hieko chü pevilie mo chü pesuote shi, derei no hieko kela ze tuo di, hieko pejowa mo di, japie hieko tsü lashü di, hieko kehoupuo shierei ze la ler teicie kesa ha prashü mu hieko bu tsiedo n mengu di, n pfhü n he vor di keze kepekro kezhüko la kethezie pie n tsüyawe. Kerei Niepuu, hieko teicie kesa ha ze di, Jisu Khrista Ruopfü bu hieko ze tuokelie chücie. Niepuu, teicie hau no hieko ze tuo moliro, hieko karitalie vi, hieko n the pesuo reiwalie vi, hieko lhoupie kehou keruo chüwa di n za kengawalie vi mu. No teicie hau nu bavüdo haha rei nunu sede di no teicie peteu nu hieko ngumezhie hieko khro lashücie. A Niepuu, a Jihova, tsiedo hie donu, themia kekra rei vor kekrotholie nyü rei, kepekrolie nyü rei, kechükenyü la Niepuu vorlie moketa rei bawe. Hie donu hie krünuoko ketsa kechie chü di vor kepekrolie moketa rei bawe. No hakoha pete, u bau zhü nu, u ketuo ra, no peteko rüguo rükhielie di, u bu teicie kesa ha rei ze di, n kekhro kesa ngulie, u kemerü hauha chütsilieketuo, Jisu Khrista geinu kemerü hau chütsilie di, n tse n rhu n thezie tuocie di, hie chü mu nyüyakezhako rei, mu ketsa kechiemiako rei, siro vor kepekrolie moketa peteko rei pie n kekhrie kekuo cie nu shüyawe Niepuu. Hieko thie vor kepekrolie nyü rei huomia, hei Niepuu, u kekhriemia u ze kekhota di, thenu suo di, thenu luolie mo di vor kepekrolie kemo rei bawe. No hakoha pete, thenu thu kepelu rei khashü, mu n kinu kevor, theja kesa rei pie teicie kesa ha rei ze di, u nou chü peluoshü mu u khruohi khoyashücie. Niepuu, tsiedo ler di keze kepekrolie morokesuo huomia u ca u krie se suo, tsü suo, krie suo tsüko rei se di, Niepuu n the pesuo tuota di, vor puotei ha rei, mengulie si mo di tuota mo kishi, no süko rei kete kegu rüguo rükhieshü uko rüchü kesashücie. A Niepuu, bavüdo ha rei ze di, thie hie nuonuoko, hie kekhriemiako huomia, thenu suokecüu rübei mo we, derei u nou luolie mokecüu rübei mo we, derei uthuo u kelhou se, Niepuu, n pfhülie si mo di, meku tuota mo kishi, no süko rei khruohi khoyashücie. Kerhei Niepuu, kemesatho Niepuu, noe n die nu pushü, hieko kijü hanu, hieko bu n kedi mu n ketho, n kemiatho pfhü perie nunu shi, siliro no theja kekreikecü kekra pie hieko tsüketuo, no n die nu pukeshü kemhie, hieko tsiedo ler di, n phi nu keba peteko bu theja kesa ngulie mu, hieko bu kijü nu hieko se morokesuo rübei zo mo, derei chü voketuo, hieko kele kemedo, hieko mharhü pete pie, teicie kesa ha rei ze di, pie n tsü lashü di, n bu jashü di, hieko bu chükhriekeliemia chü, n theja nu, lhou pesu sashülieketuo, no peteko rei khruoshü mu chathashücie a Niepuu. A Jihova, no tsiedo, hieko, associate pastor, a phre shierei khruohi khoyashücie. No puo khruohishü di puo bu n kinu, hei, theja kesa se di bavüdo hau nu hieko rüchü kesashücie. Hieko ruopfü kitsatie, huomia ze rüngu tuota mo kishi, co rholie mo di tuota mo kishi, no süko rei peco perhoshükelieketuo, no kekuo theja pie n nuopfü tsüshücie. A Niepuu, a Jihova, no n thuo puo rüguolie, Puo se di puo bu no ndu ndunhie puo se di n zapu chü kevor kemhie, tsiedo rei puo khru hieko yashü, puo khro sashücie di chaya we. Kerei Niepuu, hie kehou bu nu, thie teicie kesa ha rei ze di, hei, zapu, ketho zapuko lie pie hieko vie chülie di, hieko bu rei ruopfü ketsatie, keneimia chü, kekuomia chü di keze, kere di, n zapu chü balieketuo, no hieko kehoupuorei khru hieko yashücie di n ki hie mezhie meloya we Niepuu. N ketho kerhei dieko rei hieko rünyüliete, hieko bu tsütsü rünyülie di se, hieko rünie kevi puo chü, mu tsüko tsütsü, pelekecüu rübei mo derei chü ze shülieketuo kepele rei pie hie kehoupuorei tsüsashücie. A Niepuu, hieko cie rei mhatho kekra nu n rüsuo rüsuo votuo, mhatho kekreikecü pete nu n ruopfü chatha pie hieko tsüshü, n kekhro khashücie, n chatha khashücie. Hieko bu sidi tsiedo, puotei kevi ha rei ze di, teicie kesa ha rei ze di, hie pepi kesalie, tsiu n ruopfü kekuo pie hie kechu kelhou chülie, mu sidi kelhou kevi puo lhoupie n zapu chü pevi sashülieketuo, no hieko ze ba di, n ruopfü bu hieko chathashü, hieko kekha kerelie, sidi mha pete nu n zapuzayie bu tuoliecie di, hieko tsei tso kemo la, hieko ketha chümia tsü la, mha peteko se n pese lashü di, kelakelie Jisu Khrista za nu kerhei Niepuu n ki, a mezhie melo beya we. Amen. Thenou kemene a ki vorya shierei, thenou kemezhie vor zorei, kehoupuo phirei a bu hau puliecie, a ruopfü kitsatie. Tsie uko zapu kenie bu kesiso di puotei silalietuo. Kerieu, choir senior C-ko ki rünyülietuo. Süsiu tsiedo Niepuu die se di zapu chüshüketuo kepethapfü Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor, puotei pie uko tsüshüya. Jisu Khrista u pete rhakelieu za nu, siro kenei teicie kesa za se di kepelemia puo rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Teicie kesa puo pie uko tsüshüte, teicie kesa hau ze di uko pete rei kelhou kesa puo, kelhou kevi puo lhou lashütuo, u pepi phre se bakecü pele. Teicie 2026 hau bu n zhü sieki lhou pevikuo sashü, n zhü sieki lhou Kepenuopfü ze kepero pevikuo sa di lhouketuo, u kecha mu u kemerü chü phre bakecü pele. Derei uko pete rei sikecü kemhie, mha kesa puo sede lakecü, mha kesa puo chü la parkecü nu, mha puo, mha kro puo, mha kewe kro puo khawa mo liro kesa sü parlieya mo. Morei mha chü sashükezhü kro puo khapie balakeshü geinu mha kesa parlieyakecü uko pete rei si. Thie Khristamia puo chükecü, uko pete, uko mhicie puo kemhie phre di keze Khristamia chü bakecü pele. Mu uko mhicie süu sü, thie uko bu Jisu Khrista siedzi chü di lhoukecü nu, uko bu Jisu Khrista siedzi chükecü hau nu, puo ze di, teicie hau nu, kikemhie di, puo siedzi kechü nu, tuo pesu sashülietuo shi, puo siedzi kechü nu, kikemhie di uko chü pevikuo sashütuo shikecü süu uko mhicie phrekecü pelewe. Niepuu bu capie uko pete tsü di, teicie hau nu, Kepenuopfü siedzi kechü, Jisu Khrista siedzi kechü hanu, u kese pevikuo salie di, uko tuo la vokelie chükhie. Mu süu pemvü di tsiedo uko keze di kepushü kenyü cayieu, thenu kedikelie, repentance, keze di süu kepu nyü. Thenu kedikelie ba mo liro kepele vorlieya mo. Thenu kedikecü mu kepele hanie puotei pete nu keze di tuoya kezhü ngulie. Süla Khristamia puo la thenu kedikelie morei thenu kedikecü hau meyiethor. Khrista kepele nu vorkelie ki, Kemesa Ruopfüu thuo uko rüchüshü, uko khruohi ze vor, uko bu Khrista kepele nu vorlie. Sidi Kepenuopfü u kejoko silie, sidi Kepenuopfü phralie di Kepenuopfü pfhü vor Khrista ngukemezhie geinu kejo vakelie ngulieyakecü uko pete si. Thenu kedikelie hau, va puo Khrista kinu vorkecü ki, we thenu kedilie, u kejo kemuko silie. Kepenuopfü ngukemezhie geinu, u Kepenuopfü ngukemezhie la nu u rhakeshü süu silie di dzülu pfükelie pie uko sede chüya. Mu süu geinu kepelemia kelhoue puo sede. Süla kepelemia kelhoue teisonhie we thenu kedi zhü morosuokecü kelhou puo lhouzhü zhüwe. Martin Luther pukecü, kepelemia puo kelhou peteu sü thenu kedi zhükecü kelhou zo. Puoe tuo vo zhükecü chau nu, puo vokezhü chau kekrüketa, kephouma chau nu vo zhüketa puo süu silie di, rürei la Kepenuopfü ki voryakecü la, kepelemia puo kelhou pete thenu kedi zhükecü kelhou idi pu. Uko tsiedo keze di Luk thuthe 3 khuso 1 nunu 20 ki Ketholeshü kephrüpfü phrüshüte, Johan mia baptize shüyakezhau, Johan dzülu pie mia tsüyakezhau, kelhou nu meho, puo zapu nu mehokeshü ki, Johan we Jisu Khrista vorkezhü, puo vor di puo mhatho chütuokezhü, Messiah-u vorta zhükecü, puo themiako bu u kese do dzülie morokesuo la, puo zapu, puo ministry sede. Mu puoe sidi themia pete bu vorzhükecü, Khristau vorzhiekecüu la nu nieko do dzüliecie idi puo themiako cha kese. Mu süu nu uko cha kesekecü nu puoe themiako bu dzülu pfükecü se di uko chatha chü. dzülu pfükecü mhodzü derei uko bu thenu kedikelie zhapu nu lerliecie idi puo themiako ki pu, thenu kedilie morosuokecü zhapu se di themiako ki pu. Thenu kedikecü repentance hau Greekmia die metanoia ikecü die nunu se par, puoca n nou le bie kediliecie ikecü. Mu Ketholeshü Keweu nu liro, thenu kedikecü hau cha puo nu tuo vozhiekecü nu, themiau cha sü nunu, puo puo cha sü nunu rürei lalie di, rürei pesie la Kepenuopfü ki la vorkecü. Kephouma chau nu vozhükecü geinu rürei la Kepenuopfü kilu la vorkecü Ketholeshü Keweu nu sidi ngulie. Uko thie Johan-e puo themiako bu süla, nieko Khrista ze keseketuo la, nieko rhie chülie, nieko dodzüliecie, mu nieko dodzü hau thenu kedikecü nunu dodzüliecie. Thenu kedikelie se morosuo Khrista ze keseketuo la idi puoe themiako chatha mu themiako khruohipie uko bu dzülu kepfü nu vorkelie ngu. Johan puo themiako ki puketha hakoe Judamiako ki puketha ngulie. Mu puoe se di pelekemoko ki putha mo, derei pelelieketako bu nu vor di thenu kediliecie kecü se di uko ki puketha ngu. Khuso 7-u nu uko ngukelie, nieko prieliepfü nuonuoko idi puo vor di puo ki vorkecüko ki pushü. Tinhü, uko ciemelie Ketholeshü nu tinhü se di Kepenuopfü ngumvümia ze kemedzükecü uko ngulie. Ukoe vorkecü uko kelhou nu, Kepenuopfü Jihova site themia hako. Kepenuopfü Jihova zhorüli khapie uko tsükeshüko pete sikecü themia. Mu sünu chü zelie mota liro, uko Kepenuopfü nei mo chütatuokecü, uko zhakhra ngu zotuokecü, uko süko pete si. Derei uko kelhou kikemhie di lhoutuo kha. Uko kelhou tinhü puo kelhou kemhie, Kepenuopfü ngumvümia chü di lhoutuotakecü, kekreilamonyü ukoe puo die ze nu lhoutuo motakecü la nu, Johan bu uko se prieliepfü nuonuoko, nieko thenu kedilieketa siu se di lhoushücie ikecü uko ki pushü. Uko kelhou nu, ukoe Abraham seyiemia. Süla mha kehoupuo chütuo rei uko kelalie zotuokecü, uko sü pele di lhou. Sidi ukoe uko kelhou nu, uko Abraham sü uko pfutsau kecü, Abraham geinu lhou shierkecü la ukoe mha kehoupuo chütuo zorei, uko kelakelie uko vie zotuokecü, uko sü sidi thie lhoukecüu nu uthuo u medo chü di lhoutuotakecü la Johan bu uko kerhieshü. Billy Graham ciemelie puyakecü die puo, no gari kechüki puo nunu n penuolie liro, no gari mevitaya mo idi puya. Sükemhie di thie Juda themia hakoe uko Judamia chü di u penuokelie la, kelakelie uko viete sü mo. Uko rei thie u krünuo morei kepelemia kikru puo nunu lhou shierkecü la kelakelie uko viete idi uko lhou batalie kenjüte. Derei uko kelakelie hau nu vorketuoe thenu kedikelie geinu, thenu kedilie mu Kepenuopfü pelelie. Sikezhü nu Kepenuopfü ngukemezhie nunu kelakelie pie uko tsüshütuokecü, uko pete sü rükra kesa lashükhe. Süla ukoe sidi Johan-e uko ki, nieko thenu kedilie mo liro, nieko thuo nieko pfutsanuo se di kemelha di lhou. Derei lhoukecüu nue lhou puotou motuo kecü sie, sibo wiwaketuo la sidurüu puotei pete nu dodzü pfü ba zokecü se di uko ki pu. Thie kepele kelhou hau nu, we thenu kedilieta, Kepenuopfü kelakelie pie u vie chülieta, derei lhoukecüu nu we lhoushü motatuo liro, sibo wiwaketuo kehouki puorei uko pfhe ba zokecü rükrashücie. Verse 10 nu, thuthe 10 nu, Johan-e uko ki zhapu chükeshü sie, themiako sie Johan ki, siro hie bu kedipuo chülie morosuo ga ikecü hau ketso sedeta. Siro hie bu kedipuo chülie morosuo ga. Thenu kedilieta liro, hau nunu, ketsokecü hau nunu sede. A kelhou nu a bu kikecü puo chü morosuo ga. Johan uko ki pukeshü, nieko bulie kenie kebamia se di puo se di kekreiu tsüshücie, kecütsa kebamia se di themia tsü lashücie kecü pu. Kekhrie se di lhoushücie, nusünuzie se di lhoushücie, n siezanuomia kikemhie ba sikecü mehoshü di, Kepenuopfü japie n ketsüu se di puo tsü la di, Kepenuopfü japie n ketsüu se di nusünuzie nunu lhoushücie, n thuo n dzevi leta hiecie, n thuo n dzevi rübei le di lhouta hiecie, mia khrieshücie, kekreilamonyü no kekhrie Kepenuopfü kinu ngulieketa la, kekhrie methawaketa kekhrie hau se di lhoushücie ikecü se di zhapu chü. Khezanuo kekhruoko puo ki, hie bu kedipuo chülie morosuo ga idi ketsokeshü ki, no n mhatho nu dietholiecie, mhatho pie n pelekeshü nu dietho miatho di chüshücie ikecü uko ki pu. Uko ketholeshü nu phrü vokecü ki ciemelie khezanuo kekhruo hako kikemhie di u mhatho chüya si uko dze kepu meya. Puotou kemo nunu uko mhatho chüyakecü, khruo morosuokecü kezie se di uko mhatho chütayakecü. Mu Jisu mu Zakia unie kesekecü, khezanuo kekhruo Zakia unie kesekecü nu rei, Zakiae thenu kedilie di puoe, puo mha kevi chü latatuokecü, puo mhatho nunu thenu kedilietatuokecü pu, mu sü pukeshü sie Kepenuopfü Jisue puo ki thie kelakelie ki hau nu vorte ho ikecü puo ki pu. Uko mhatho pie u pelekeshüu nu dietho miatho di mhachüshücie. Chüpahiko puo ki, hieko bu kedipuo chü morosuo ga idi puo ketsokecü ki, nieko ngukelieu nu, nieko nei di süu se di lhoushücie. Siro kekuo nieko dzie nu kebau se di se kekrüwa hiecie. Chüpahimia u kekuo u dzie nu keba hau se di mia kechü kede, thezo kemo nunu mia kechü kedewa hiecie ikecü se di uko chatha. Thie we ngukelieu se di, we u la tsi zokecü se di lhouya mo mo si. Kekuo u dzie nu kebamia, morei we chüliekeviu nu bakecümia, we sünu dietho di lhoushüya mo mo si. Chüpahiko bu dietho di lhoushünu, uko sekebau nu uko nei di lhoushünu sü, uko bu kekuo uko dzie nu kebau se menuolie nu di uko ki pushü. Mu süsie, puo mha hako zapu chükeshü sie, themiakoe Johan kelhou meho ba di, hau Khristau te mo me mu, vortuo di pupie keba hau Khristau te me idi themiako u puo ketsota. Süki Johan-e themiako ki, puo Khristau mokecü zhapu uko ketholeshü nu phrükeshü nu ngulie. Vor puo sie vorkeshüu we puo ki zha phi zotuokecü puo zhapu sü chüshü. Johan we puo kelhou nu, puo Khristau mo zo, derei puo kelhou nu puo lhoukeshü ki, puo lhou pevishü, puo zapu chükeshüko nu, mia puo kelhou ngu di Khrista kelhou ngutakecü ngu. Thie uko thenu kedikecü hau nu, we thenu kedikecü nu lerkecü ki, u kephoumako rükrashü, jotuoketako rükrashü, derei sü rükrakeshü rübei nunu thenu kedilieya mo. Derei thie we supuo ze kepero pie ba shi, Kepenuopfü ze keperokecüu, puo kevi, puo kemesa, puo kedietho rükrakeshü gei, sügei nunu thenu kedi ketho voryakecü, thenu kedikecü sünunu voryakecü, thenu kedikelie u ze di Kepenuopfü penuo vokelie rübei monyü, u bu puo kezha, puo kemiatho, puo kemesa, puo kekuo metha pevikuolieya. Mu sikelie ze nu, we u kephouma kidepuo suo shi hakecü, sürei rükra kesalieyakecü, uko u kelhou thenu kedikelie hau ze di, u kelhou tesü se di Kepenuopfü penuo vor shüya. Thenu kedikelieu ze di u bu Khrista ki la vorlieyakecü uko rükrashükhe. C.S. Lewis pukecü, no kelakelie pie n vie chülieta liro, no kelakelie tsüreu chüpfüliekecü ki, süu we n bu Khrista geinu kelhou kesau pie n tsüshüte. Kelhou kesau pie n tsükeshü hau, n bu n nou le rei kesa pie n tsüshütakecü, mu süu we Khrista nou leu pie u tsüshü di, u bu Khrista nou leu se di lhouliekevi kekuo khapie u tsüshütayakecü süu pushü. Siro Johan-e puo kelhou nu, mia puo se Khristau takecü pukeshü ki puo die kemeyie se puo pukeshüu, puo za miemieta morosuo, derei a we tsü miemieta morosuo. Johan thuthe 3 khuso 30 nu sidi pushü, He must increase and I must decrease. Puo za miemieta morosuo mu a we tsü miemieta morosuokecü pushü. Puoca puoe, puo kelhou nu, puo kelhou hau we Khrista la lhou ba zokecü. Mia bu puo kelhou ngukeshü ki Khristau puo kelhou gei mhachütuokecü, mu puoe Khrista la lhoutuo zokecü, mia bu süu ngu kemetsü miemie pata morosuokecü puo zapu süu pushü. Khrista rei uko pete ki zhapu hau merü mo me. Mathi thuthe 10, 37, 38 nu uko ki hau merü. Themia kehoupuorei puo kikru, morei puo khrietho khriechümia, Khrista ki khriekuotakecümia puo siedzi chülie sü mokecü Khrista uko ki pushü. We puo siedzi chütatuo liro, u bu u peteu se di puo pele, u peteu se di puo gei u nei, u peteu se di puo siedzi chü, puo geinu u kelhou lhou kethekuo khrukhre tsipfü di, u bu puo die ze chü di lhounukecü, themia kekrei kepuorei die ze chü mo di, Khrista se pezha di uko bu lhounukecü u ki pushü. Thie thenu kedikelie hau, uko tesü se di Khrista ki vorlie mu. Vor di we thenu kedilieketa sie, we thie u kelhou hau u vie mote. We thenu kedikelie zhapu nu lerkelieketa sie, kelhou kesa hau, u mhatho mhachü kesa chü pakecü nu, kelhou kesa nu le kesa se di lhou pakecü nu, a kevi kekuo la nu a mhatho hau chü ba mo le. Derei Kepenuopfü kekuo la nu a lhoulie ba we kecü zhapu sünu lertayakecü ngulie. We, süla thenu kedikelie sie, rürei la Khrista ki vorya, rürei la themia kekrei ki vorya mo, rürei la kijü hau kekuo kekrei ki vorya mo, derei rürei la Khrista ki rübei voryakecü zo. Khrista rei u ki pukeshü, Johan 15 nu puo pukeshü, a khubebo bothou zo idi pu. Nieko a gei balie kemo sie, nieko si vülie kenjü zo ikecü pushü. Uko Khrista sa mo di, thenu kedikelie, kelhou hau mhakipuorei lhoulie kenjü zokecü uko rükrashükhe. Thenu kedikelie haue, Khrista thuo, Kepenuopfü thuo khapie uko tsükeshü, Kepenuopfü thuo uko nou chü kemezhieshü di, uko bu thenu rüdi parlieyakezha, Kepenuopfü theja we. Mu mhakipuorei uko hau, uko kralieketuo vie mo, derei Ruopfüu thuo uko hüshü di, u bu thenu kedikelie nu vorya. Mu thenu kedikelie hau nu vorkecü ki, Ruopfüu we u melou bie tse bie chashüyakecü. U bu sidi u melou bie tse bie chashü di, u kephouma la nu u nou kemezhielieyakecü. Ketholeshü u ki pushü. Mu hau ngu pevitho kecü sü, David kelhou nu, kediu David kelhou nu, puo puo kephouma la nu, Kepenuopfü mhodzü nu, puo thuo puo bie tse bie chashü, puo kekra zo di Kepenuopfü mhodzü nu vokecü, Tsali 51 phrüshüte Ketholeshü kephrüu. Puoe thenu kedikelie ha nu, puoe puo kephoumau si pevi selieyakecü. Puoe puo kephoumau si kemetsü se di thenu kedikelie uko ngu. Tsali 51 khuso 3-u nu. A rei a kemoko sita zo tsü la isi. Tsiu a kephoumako a mhodzü ki ba site. David we puo kephoumau si kemetsü sekelie geinu puoe thenu kedikelie vor. Puoe puo kephoumau ngumetsü se parta, puo kephoumau ngumetsükelie geinu thenu kedikelie vor. David we siro puoe puo kephoumau, Kepenuopfü ketsi kevi, Kepenuopfü ngukemezhieu thuo zo kemo sie, puo kephoumau valie kenjükecü puo süu sikecü la nu, puoe thenu rünuo se Kepenuopfü ki vor. Puoe puo kephoumau lekeshü sie, puo kephouma themia mhodzü phouma sewate, themia kekra mhodzü puo phoumawa. Derei David we puo kelhou nu, a Kepenuopfü mhodzü phouma tewate le ikecü, puo süu se pekhotho chükecü la, Kepenuopfü mhodzü puo puo kejo chakecü ngulie. Mu ca kekrei puo, thenu kerüdi kethokeliemia kelhou nu mehoshükecü ki, puoe puo kelhou nu puo kephoumau, puo kejo bakecü, puo kephouma puo zhakhra bakecü, puo süu si kemetsü sekelie geinu puo thenu kedikelie ngu. Uko Tsali 51, khuso 4-u nu, noe die pu sierei mezhü zo, tsiu capi chü sierei no süu mezhü zokecü pu. Puoe puo kephoumau, puo kekrü tuotakecüu, puo zhakhra ngu zhü zokecü puo sünu lerlieketa geinu thenu kedi kethokelie ngu. Uko la ki puo, we thenu kedilieta rei, we u kejou silieta rei, u mezhü pu la nyütakecü tei ze keseya. Derei David we puo kelhou nu a kekrüte le, mu a zhakhrau ngu zhü zo le kecü puo süu si di, rünuo puo mezhü puorei pu mo di, puoe rünuo Kepenuopfü ki vorkelie ngu. Kedipuo thenu kedikecü hanu, puo thenu kedikecü hanu, puo nou suo, puo melou bie bie cha parta ga liro, puoe puo kephoumau bu, puo bie pesuo thor pfhütuotakecü, chü mo kitsatie rei puo bie kephouma, puo kephoumau puo bie pesuo, ruopfü kitsatie rei puo bie pesuo, puo nou le nou donu rei puo bie pesuo, puo kenei jüto pfhükecü kelhou, nune jüto pfhükecü kelhou puo nu lhou bate. David Tsali 32:4 nu puo kephouma dze pu di, n dzieu a gei mesi thorte le, n dzieu a gei mesite le ikecü, Kepenuopfü dzieu puo kephouma nu bakecü ki, Kepenuopfü dzieu puo gei bakecü hau, puo la mesi thortakecü David we sidi pushü. Thie uko, u kephouma hau se di, David kemhie di, u mezhü puorei pu mo zo di, uko puo mhodzü nu, Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ngukemezhieu rübei zo kemo sie, a kephouma hau vashülie kenjüte le ikecü se di, Kepenuopfü mhodzü nu rünuo vor khe. Kejo vakelie pie u tsüshüketuoe, we thenu rüdilie kemo sie kejo vakelie hau u vie mo we. Luk 24:46 nu. Luk thuthe 24:46 nu pukeshü. Süsie puo uko ki, hakemhie thupie zhü, Khrista bu kemezhie shü di zha se nhie kesia nunu rheila sielietuo, mu puo za nu thenu kedikecü, tsiu kejo kephoumako vapie tsüketuo, Jerusalem nunu sede di seyie neiko pethashütuo idi pushü. Thenu kedikelie Kepenuopfü Khrista geinu rübei pie u tsüshükecü hau se di u vie chülie mu se di themia ki pu lashünukecü Ketholeshü u ki pushü. N kephouma thuo merie ha ra zo shierei, no se vor di Kepenuopfü phi nu se vor shülieta liro, Khrista krus geinu u kephouma la siakeshüu, Khrista pete la ngukemezhie hau se di u pfhe ba zokecü we rükrashükhe. Thie thenu kedikelie hau pie u vie chülieta liro, Khrista ki vorketako we u kelhou hau thenu kedilieta di u kelhou hau rüdi di lhoutuote me? Mo liro uthuo u ketso kesa lashükhe, thenu rüdikelie si tuo mo mo si, u kelhou nu thenu rüdilieketa si tuo mo mo si. We uthuo u ketsoshükhe. Uko thie kejo vakelie mengu phreya. Kepenuopfü theja nu lhoukecü mengu phreya. Mu puo sünu, puo ze di, Kepenuopfü ze di lhoutuo nyükecü mengu phreya. Derei we thetho chü di, sünu tuolie nyü liro thetho chü di, thenu rüdikelie geinu theja hako u ki vortuokecü rükrashükhe. Uko thie thenu rüdilieta di, u kelhoue sidi pu, kelhou hau rüditakecü dze pu, mia kejo va pie mia tsüshüwate idi pu. Derei uko lukhro u nunu puotei puo nguliekecü shie we, sidi u khie pu la nyükecü, puotei kevi puo nguliekecü shie we idi u khie pu la nyükecü tei ze kesetaya, thenu rüdi kethokeliemia mha hau u gei tuoya mo. Thie dietho di lhoushütatuo, a dietho di lhoushülie vite ikecü die se di u zhapu chü, derei we thie kimhie liro u ya vilietuo sikecü sü rübei pfü, sita liro thenu rüdi ketholie mo we. Thie mhatho kecüyo puo pie u pelekeshü hau nu, we dietho di lhoushüya mo mo si, we dietho di mhatho sü chüshüya mo mo si. U kelhou nu, kekuo khapie u tsüshükecüu nu, puo tha kerükrie puo pie u tsüshü liro, kikru nu n tha kevi puo ba liro, no n kekuo süu se di n kikru ya menuo shü se baya mo. No morei pachazou n tha kevi puo nu, n tha kerükrie puo nu bakecü ki, no kekuo süu se di kikemhie di lhoushüya shi. Uko kelhou geinu thenu kedikelie, thenu kedilieketa si sü vüshü mo mo si. Kepelemia ze kekrothokecü uko pete rei u nei phreya. Khakeshü nu u zha kevithomia chü. Tuokeshü nu, kechakechü nu u zha kevithomia chü. Derei thenu kedikelie si sü u gei tuo mo liro, we kepele krothoko ze kekrotho tuo zo shierei, khunhie puo keka u vietalie vi we. Kelhou hau nu we kepele mevi va di lhouwalie vi mecie zo. Derei khunhie puo we vo di Khrista mhodzü nu, puo ze kepero di puo ze kengukecü nhie, puo u nie kecükecü nhie, Khrista bu die haikecü u ki putatuo liro, nieko, Niepuu, Niepuu, ituoya, derei a nieko si mo le idi, Mathi thuthe 7, khuso 21 nunu 23 ki uko ngulie. Uko bu thenu kedilie nu uko kiezhü zo cierei, thenu kedilie mu sidi a ki vorliecie kecü Kepenuopfü uko kiezhü zo we. Thenu kedikelie hau, Kepenuopfü Khrista geinu rübei, puo u kejo kephoumako vashütuo uko pfhe ba zo we. Thenu kedikecü dze hau pukeshü ki, themia kekra rünyü nyü mokecü dze puo chüte. Mu thie mia kekra thenu kedilie morosuo we, nieko kephouma chau nunu rüdi la vorlie morosuo we kecü dze cie melie kepu pecata zhie mo kisikecü puya. Kepenuopfü ngukemezhieu dze pu di, Kepenuopfü nieko ngumezhie keba shie sü tsi zo le ikecü pu. Mu uko mia kekra rei, Kepenuopfü a ngumezhie keba shie sü tsi zo le idi u kelhou nu, sidi u kephoumako whewa zo thenyü sie, u kephouma nunu talalie zo thenyü sie di, uko lhou bataya mo kisi. Uwe, Kepenuopfü kekhrie ngukemezhie u ze keba tsi zo. Derei uko kitsatie nu, thenu kedi shülie kemochie, uko u kelhou nu kenei nunu sü ngutsilie lhokecü, uko rükrashükhe, thenu kedikecü mu kepele puotei pete nu keze tuoyakecü, thenu kedi ketholie mota liro n kepele kelhou rei sü kikemhie di lhou ba shi, n thuo n ketso kesa lashükhe. Teicie kesa puo pie uko tsüshüte, uko bu uko sede kesa puo chülie nu di pie uko tsüshüte, uko sede hau nu, u thuo u pfhü kesa lashü di u sede hau chükhe. Kephouma kikecü puo, uko bu Kepenuopfü ze kese, Kepenuopfü mhodzü nu volie re tuote shi. Morei, we kikecü puo nu tso mo tuota di, we Kepenuopfü mhodzü menga tuoya shi. Kikecü puo nu tso mo tuo di, we Kepenuopfü ki u mezhie melo tuoya shi. Uko thenu kedilie di, rürei la Khrista ki vorlie di, Khrista bu uko chatha lashükelie chükhe. Teicie kesa hau bu sidi, uko kelhou geinu mia bu Khrista kelhou ngu peviko kelie teicie puo chükhe. Teicie kesa hau ze di, uko mha kemethuo kemeruo chü di uko tei pevowa hiekhe, morei kephouma nu lhou di uko tei pevowa hiekhe, derei uko Khrista si pesuko salie, Kepenuopfü si kemetsüko salie, mu sikelie ze di uko kephoumau bu nu rei metsüko parlie di, uko tuo la vo Khrista sa mo tuo kecü sie, a kelhou hau tsi mo le kecü kelhou hau se di uko thie teicie hau kelhou hau lhou votuo khe. Uko teicie thie ha nu ze, uko thie ha ze di, teicie hau nu, uko tesü pie vo Khrista krus phi nu shü di, uko bu puo sü geinu chütsipie uko tsükeshü theja süu liepie uko vie chü di, teisonhie Khrista kelhou hau meho di, kepelemia puo, thenu kedilie ketho chüketamia puo kelhou hau lhou di, puo zapu chü vokeliemia chü phre thienyü, Niepuu bu capie uko pete tsükelie chücie. Zapu tsüko la, kepethapfü pezie mu Niepuu tshewe. Keze di tsali, thela nu tsali, chülaliekenuo tsali khu 213, teipie tsali krütanie chülashüya. Jisu n bu puo chü pa hi chü nu ya zo. Puo n kieketa ki, no puo die zecie. Terhü kegei chü tsiwatakecü sie nu. Jisu puo rüpfhünuo, kekengulie di. Süko tsü pretuo, no rei Jisu chü ba hi chü mhaliecie. Puo die zecie, a rei puo chü ba hi, no rei cie, Jisu kepfheu, we michielie lho, no rei Jisu chü ba hi chü mhaliecie. U mese nu, share hanu zapu chükeshü, siro ler kerüsuo nu, kepekroshü keshü pete pezie we, Kepenuopfü bu uko rüsuo tsümho geinu japie, u pete tsü di, pete theja kesa ngulie di, tuo la parkelie chüphrie thenyü. Thela nu keze di mechü kecha chülienyü. Kepenuopfü kekhrie, Kepenuopfü ketsekevi, teicie kesa puo pie u tsüshüte, puo kekhrie, süko la kethezie pie Kepenuopfü tsü, Kepenuopfü ki kekhro cha, Kepenuopfü bu u mia puo tsü khruohi kesashü di, kepele nu chü se chü di, kepele nu phiha puo süko sa di, teicie hanu we, Kepenuopfü ze kepenuoko sa di, Kepenuopfü zapu kevimia chü di lhou voketuo la, keze di Kepenuopfü ki kekhro chalie, mhatho chükelieko la rei kethezie pie Kepenuopfü tsülie. U nutsa nunu kekrei chü se puo mhodzü nu keler süko se di Kepenuopfü ki kekhro chalie. Thela nu pete keze di amen chülieketuo la, tsiedo uko Kepenuopfü zapu chükeshüpfü, kepethapfü Viphretuonuo bu amen chülieketuo la phrü di thela kecha süsü chüshütuo. Pete keze di mechü kecha chülie di uko kehou bu tsikelie chütuo we. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu a Puo, va n pezie we, n ketsekevi, n kekhrie ngukemezhieko la, kethezie pie n tsü we Niepuu. No japie hieko tsü, Niepuu hieko bu teicie puo pevo, hieko mhatho mhachü, hieko cha hie tse nu tuo shierei, no hieko khrielie khriethorkecü Niepuu, n theja, n kekhrie, n ketsekevi süko la hieko kethezie pie n tsü we. Hieko ka jütaliekevi nu shierei Niepuu, no hieko bu nu hieko rüguo ze vor thie teiso ha rei tsoshüte. Teiso kesa, teicie kesa puo pie hieko tsü bavüdo kesa hako la hieko kethezie pie n tsü we Niepuu. Hie ketsekevi, hie kevi kekuo nunu ngulie mo we Niepuu, derei n kekhruo ngukemezhie la zo we Niepuu. No hieko mia puo tsü khruohi kesa lashücie, hieko khruoshücie Niepuu. Thie hieko bu si di Niepuu, pemo di lhoutuota hiecie Niepuu, hieko bu thenu kedikelie ketho kelhou puo lhoupie n zapu chücie Niepuu. Hieko bu nu n kro sü meho terü zo di n phi nu vorlie di Niepuu, n nuou Jisu Khrista vor di hieko la chütsikeshü Niepuu. Hieko kephouma tupfü di Niepuu, siashü di rheila sieketa kepele hauha se di Niepuu, huoniehuo khruohi, huoniehuo khoya, huoniehuo khrie di Niepuu, kepele nu lhou ba zoliekevi no kekhruo pie hieko chücie Niepuu. Hieko thachü we Niepuu, hieko n kekhruo se moliro, n theja se moliro, hieko thakelie jü we Niepuu. No n thuo hieko mia puo tsü khruohi kesa lashücie Niepuu. Japie hieko tsü Niepuu. Hieko bu si di Niepuu, kepele nu huoniehuo chü penyi, kepele nu huoniehuo chü kethepfu di lhoutuoliekevi Niepuu no hieko khruoshü, hieko khruohi shücie a Niepuu, n pezie we Niepuu. Tsiedo bavüdo hanu no hieko ngumezhiekeshü, zapu pete nu hieko khruohikeshü, hieko khruoshü, hieko ze ba di japie hieko tsü peteko la hieko kethezie pie n tsü Niepuu. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie mu nune pie n tsükelieu chücie. Amen. Uko pete la sikra phi kehouki kesau nunu chüpie ba la pete phi kepekroshücie cü pete ki chashüya.